Nuummi Timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maanna piareeqqippugut. Tamatumuuna malinnaaffigissallugu ajunngitit ajugaaniutivinnerat PVN aamma GSS Nuumminngaanneersut tassani unammissapput. Aajukulu unamminermi aqutsisuusussat. Aammalu titarnerup killinginik nakutilliisussat piareersimapput. PVN aamma GSS kissassereerlutik maannakkut Arsarfimminngaanniit anigallarmata dommerit siulliullutik maannakkut sassarput. Tassa. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni GSS aamma PVN imminnut marloraarlutik unammereerput. Tamatigut GSS ajugaasarpoq siullermik setsini 3-0-imik ajugaallutik PVN-imut ajugaanikuupput, aappassaanillu unammigamik GSS ajugaaqqippoq setsini 3-1-imik ajugaallutik. Uku dommerit nuisaneranni tassa eqqaasannarput anden dommeritut inississooq Tobias Møller. Taava første dommeritut Bent Maqi. Bent Maqi tassa aamma ukiorpaalunngulerpaa dommeritut misilittagaqarluarnini aamma finalini arnani dommerisarnikuuvoq, kisianni tassa ukioq manna aatsaat siullermeerluni angutini finalimi første dommeritut inissimalerpoq. Aajukulu iseriartorput PVN. Taakku taartunik atorput. Iseriartorput GSS. Kisianni pissartaasut. Sungiusaasuat Uwe Thomassen ilisaritinneqarmat. Anfører Johansinnguaq Kreutzmann, taanna ukiorpaalukasiit siornatigut KTV-imi Kangaamiuninngaanneersumik unammeqataasarnikuuvoq, aamma oqaannarlugu AIV-mi Maniitsuminngaanneersumik unammeqataatsiarnikuuvoq. Anføreriuvoq Nukappiannguaq Brøndshøj GSS-iminngaanneersuni, sungiusaasuulluni Morten Funk Jensen. Bent Maqi aamma Tobias Møller uani unamminermi aqutsisuusussat aamma ilanngullugit ilisaritinneqarput. Aallartilernermilu inuiattut erinarsuut maannakkut atorneqartussanngorpoq. Inuiattut erinarsuut atorneqareermat erfalersorput aammalu nunarsuarmi volleyballtertartut kattuffiata ilisarnaataasaallu. Torsuarsiorpalaartumik finale aallartilersoq inuiattut erinarsuummik atuinertalimmik aallaqqaaserneqareermat unammineq aallartittussanngorpoq. Isersimaqqaartussat Pilinnginnerani arsartussaaqqat tamakkerlugit tajoqqaalaassavagut. GSS-ermiut tassaapput Michael Lennert, Nukappi Fontain, Flemming Frederiksen, Mirai Petersen, Johan Frederik Zeeb, Hans Jørgen Zeeb, Hans Jensen, Daniel Lyberth, sungusaasoralugu Morten Funk Jensen. PVN-ermiut tassaapput Uwe Thomassen, sungiusaasuutigaluni arsartoq, Nukappiaraq Petersen, Michael Rosing, Josef Maqi, Nuka Skifte, Ulrik Karl Lyberth, Vitus Mikaelsen, Pilutaq Lundblad, Aqalunnguaq Henningsen, Gustav Ostermann Egede, Ole Karl Kreutzmann, Johansinnguaq Kreutzmann, tassalu eqqariikkatsitut Uwe Thomassen sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq. GSS-ermiuni isersimaqqaartussat tassaapput Michael Lennert, Nukappi Fontain, Flemming Kresen, Ujarak Petersen, Johan Frederik Zeeb aamma Hans Jørgen Zeeb, liberuulluni Daniel Lyberth. Taavalu PVN-imi isersimaqqaartussat tassaapput Nukappiaraq Petersen, Nuka Skifte, Pilutaq Lundblad, Gustav Ostermann Egede, Ole Karl Kreutzmann aamma Johansinnguaq Kreutzmann. Liberutut inissisimavoq Ulrik Karl Lyberth. GSS-ermiut misilittagartuujupput aammalu ukioqqortunerumaajullutik. Angajullersaat Hans Jensen 52-ilereersimanngikkuni ukioq manna 52-inik ukioqalertussaavoq. Ukiorpassuarni nunatsinni unammisartuuvoq. Aammalu nunanut allanut unammisartuni peqataasarnikuulluni. Nunanut allanut unammisartuni peqataasarnini 2007-imi naggaserpai taamani Qeqertarmiut unammiuaarneri Randers-imi ingerlanneqartut. Eqqaamanerlunngikkutta taamanikkut Hans Jensen naggataarpoq. Nammineq kissaateqarnini malillugu semiili takutippaa 50-it qaangeeraluarlugit suli aamma peqataasinnaalluarluni taamaattoq isersimaqqaanngikkaluarluni. Tassa Hans Jensen unammersuarnermi uani ingerlanerani malugivara tassa liberutut ingerlasarpoq. Aamma inatsisiliornikuugamik unammisartut 12-uusinnaapput, taakku saniatigut liberut marluk. Taamaappoq SIU-miisinnaapput, aamma taakku katillugit tassa 14-it unammineq ingerlanerani unammaqataasinnaapput. Seqineq suli pukkiliinerusimammat arsarfiup tungaanut saqqarsimajunnaarpoq, taamaattumik arsartunut malunniuteqarnaviarunarani arnat finalerneranni metermut seqineq saqqarsimaleraluarami. Johan Frederik Zeebip arsaq asserluaraluaraa, arsaq animmat PVN pointimik pissarsivoq. Ole Karl Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq. Uani unamminermi pissanganassaaq soorlu arnat aatsaat unammineranni PVN-imi maalia malinnaataalluarpoq. Uani arlaannik taamatut malinnaataasoqassanersoq immaqaluunniit tamarmi unammeqatigiittut arsartuassanersut. Johansinnguaq Kreutzmann smasserillualaarummat GSS passeraluaraa arsaq animmat PVN aappassaa maannakkut pointinnappoq. Hans Jørgen Zeeb tassa patilluavillugu assortikkaluarpoq. Johan Frederik Zeeb. Johan Frederik Zeeb. Johan Frederik. Ja, nukaanguna Hans Jørgen Zeeb aamma isersimaqataasoq. Nuka Bjerg Petersen. Smasserigaluarpoq arsarlu anisillugu, taamaammat GSS pointimik pissarseraarluni. Michael Lennert maannakkut arsamik aallartitsivoq. Asseriartoq qulaatilaannguarlugit Johansinnguaq Kreutzmannip arsaq inissilluarmagu GSS-ermiut anisimmassuk. PVN maannakkut pingasunik pointeqalerpoq, GSS-ermiut marloraartut. Nitsit attorneqarput. Nitsit attorneqaraluarput. Kisianni una qulaani qaqortortaa attorneqanngimmat unammineq ingerlaannarpoq. Kisianni Patummagi PVN-ermiut attutallallugu anisimmassuk taamaalilluni GSS pointinnappoq. GSS-ermiut pointinik pissarsisartupput maannakkut sisamanik pointeqarlutik. Tassa Nukappiaraq Petersen smassigaluarpoq iluatsinnagu. GSS-ip arsaq assaruarpaa, Kuutaalli Gustav Ostermann smassigaa sakkortummat arsaq anivoq. Taamaalillutik tamarmik sisamanik pointeqalerput. Hans Jørgen Zeeb smassigaluartoq PVN-ip asserluarpaa. Siornatigut smasserisartassorsuaq Michael Lennert maannakkut qummerusartutut inissisimavoq. Tassa tunivaa Nukappi Fontain. Taassumalu patillugu PVN-ermiut tigugaluarpaat kisianni anisinarlugu. GSS-ermiut asseriarnermini Nitsit qulaa attoramikku Ujaqqap attunnguatsiarpaa. Ujaqqap. Aap. Tamarmik tallimanik maannakkut pointeqarlutik PVN-ermiut arsamik aallartitsipput. Nukappiannguaq Fontainip assut smasserluarpaa. Aallartilluarpoq. Aamma ukiorpaalukasinni nunanut allanut unammisartuni unammeqataasarpoq. Gustav Ostermann. Tassa assartaqattaaraluarpoq kisianni assernerani untakussavarput tassa assaraluarpaa kisianni arsaq anisiinnarlugu Mikaalik Ujaaq assigaluarpoq. Napasuaq eqqormagu arsaq anisutut nalunaarneqarpoq, taamaalillutillu PVN-ermiut pointimik ataatsimiissiuarlutik maannakkut arsamik aallartittussanngorput. Gustav Ostermann maannakkut piareerpoq. Tassa arsap sunaluunniit arlaat attorpagit unammiffiusoq avataaniittut tassa aninermik nalunaarneqartarput. Tamarmik arfineq-marlunnik pointeqalerlutik GSS-ermiut arsamik aallartitseriartussanngorput. Hans Jørgen Zeeb arsamik aallartittussanngorluni. Johansinnguaq pititsillualaarpoq arsaq inissillugu. Taamaalillutik PVN. Arfineq-pingasunut taakku pointeqalerput. Johan Frederiksen. Sassaillualaarpoq. Johan Frederiksen siornatigut Danmarkimi ilinniartuulluni najugaqarnermut nalaani pikkorinnerni Elite Divisionimi unammeqataasarnikuuvoq. Taavalu aamma timersornermut malinnaasut ilisarissavallarsua taakku qatanngutigiit Zeebikkormiut Qeqertarsuarmeersut Johan Frederik aamma Hans Jørgen Zeeb. Tassa isikkamik arsaannermi silami G-44 sinnerlugu arsaqataasartutut ilisimaneqarpoq aamma. Taamatut illuatungaani Aana patissuaq aamma assammik arsarnermut aamma. Ilaasartoq. Aap, Gustav Ostermann i Kuutak. Timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu maannakkut unammisartuuvoq assammik arsarnermi. Naligeeqalutik finale aallartippaat. Nuka P. Assortukkaluarpoq, kisianni aamma assorsuisuusa avataani anisimmassuk. Michael Lennert. Aamma nunanut unammisartuujunnaarnermi kingorna. Aamma dommerioqataalluni Qeqertarsuarmiut unammiuaarneranni Island Gamesimi peqataanikuuvoq dommeriulluni. Michael Lennert. Nummer 10 Kiatsilik GSS-iminngaanneersoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik Johan Tingua Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. GSS-ermiulli arsaq atermut tutsimmassuk. Ajaanavillugu illuatungaaneroramik assorsuisut akulloqqullugit. Michael Lennertip qummuakkani iluatsippallaannginnamiuk, taamaammat illuanerusussap arsaq unioraa. PV1 pointinik pissarseqqimmat tamarmik aqqanilaarsimaqqilerput. Daniel Lyberth. Daniel Lyberth. Speriasaartarnermiut akorlualaappaa. Arsap aallartinnerani sivitsulissaarparlu. Arsaq atermut tuppoq. GSS-ermiut attoqqillassimavaat arsap aninnginnerani. Taamaammat PV1 pointinik pissarsivoq. 12-eqarluni. Maannakkullu aallartitseriarpoq Pilutaq Lundblad. Ole Karl Kreutzmannip taanna ilisarnaataasa ilagivaat qummoorusartuulluni pakasaariarluni illuaneriasaartaramiuk. Johansen Kreutzmann. Johansen, ja. Illuaneriakkani iluatsinnginnamiuk. Taamaammat unammisut tamarmik 12-eqarlutik naligeeqqilerput. Unammineq taamaaginnassagipput tassa aamma taakku pissanganassapput. Erik Petersen maannakkut iserpoq. Liberosoq Daniel Lyberth anigallartoq. Sættit tallimat atorneqarsinersut. Nitsit attorneqarsimasut. Tobias Møller naliliivoq. Taamalu PV1 pointinik pissarsivoq. Arnat finalernerat aallartimmat kukkunerit ikittuararsuupput, sættilli amerliartortillugit kukkuneeqqat amerliartorusaarlutik atuut takussavarput angutit finalerneranni qanoq pisoqarumaarnersoq. Tamarmik ajunngivissumik sættit siulleq aallartippaat, naligeeqqaallu tamarmik 13-eraarlutik. GSS-iminngaanniit Nukappi Fontain arsamik aallartitsivoq. Paarlaannermi kukkusoqarsimasoq, natermi nakkutilliisoq Tobias Møller nalunaarpoq. Taamalu GSS pointimik pissarsitillugu. Tassa aatsaat anden dommer sikkarpoq. Aamma tassa PV1-nik inissisimanera kukkusimagami. Tassa unammineq aallartileraangat kikkussumik nikorfanersup allattorneqartarput, taannalu tulleriiaarneq malillugu inissisimasussaasarlutik arsap aallartilernerani. Kaavittutut ittarput taamatut uku inissisuussat taakkua itsimi sassami taasakkagut taakku tamarmik ornittussaavaat. Nammineq periarunik, ajutoorunik arsaq illuatungaarnukarpat taava tigoqqakkanik ataatsiminik nikittarput taamatut. Saasaallugu kaaverujoortarput. Taamaalilluni andommerup misissortarpaa qanoq ittut kikkut sumi inissisimanersut. Johansinnguaq Kreutzmann aallartissualaarpoq. Assersuineq taakkua. Sakkortorisumik massertaramiuk aana takoqqissaarput. GSS-ip suli iluatsilluanngilai taakku assersuisut qassissaalernerpaat anisiniullugu. Aamma tassa naatsorsorluarnissaa pingaartarami pissiaartut qaangerneqaraluttaramik pissiffissaq naatsorsorluaraanni ajaannavillugu illuanut aanoorsinnaasaramikku. Ujarak Petersen maannakkut GSS-iminngaanneersoq arsamik aallartitsisussanngorpoq. Pilunnaq Lundblad illuatungaanoorissuarpoq, unammisut naligeeqqanerlutik tamarmik 16-eriarlutik. Ole Karl Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Arsaq anilerunaraluartoq. Tassa ilaannaalaartoq taamatut immaqa pissangaanermik arsaq tigoriarneqartarpoq. Tunorpasikkaluarluni attuunngikkunik anisussaq ilaatigut nutaarnerusut taakku tortortaramik. Pilunnaq Lundblad pointinnatsitseqqippoq. Unammisut naligeeqqalerput. Naligeeqqaat aarlakaajallutik siuaqqasaqattaarujoorput. Johansinnguaq Kreutzmann isarnermisut sakkortuumik arsamik aallartitsivoq. Pilunnaq Fontainep smashingaa PVN-ip pisseriarnermiit naatsorsorluaramiuk asserpaa GSS-ip naterisaanut tutsillugu. PVN-ermiut Pilunnaq Lundblad inuusuttuararluni unammisartuunikuuvoq aamma siusimi uninnganikuulluni ukioq manna aatsaat unammeqqittalernikuuvoq. Ukiorpaaluit peqanngikkaluarluni tassa maannakkut takuneqarsinnaavoq puigorsimanngikkaa. Angisuujugaama aamma angisuunik atorluartarpaa. Gustav Ostermann Egede smasserissuarpoq. PVN-ilu pointinik pissarseqqippoq. 19-erarluni. Tamatumuunali Gustav Ostermann Egede anisimmagu unammisut naligeeqqilerput tamarmik 19-erarlutik. Assersuisussaq avaqquteriarnermut ungasinaarlugu. PVN-ip liberoa Ulrik Karl Lyberth maannakkut isertinneqarpoq. PVN siuaqqatsialeraluarpoq, GSS tamatumuunakkut siuarpoq. Takannalu Flemming Driesen piareerpoq arsamik aallartitsissalluni. GSS-ermiut isseriarluni. assersuutigut eqqusinarsinnarlugit arsaq animmat. PV-mi pointinik pissarseqqippoq. GSS assersuutigut tassa taamatut piinassagaanni iluamik. Tamarmik 20-raarlutik. Iluamik inissinngikkunikku tassa assersortittuassapput. Marianne assersuinertut iluatsinngitsooqattaarnik tassa. Arlaatigut pointinik naleqarpallaariataarsinnaavoq. Kisianni taamatut aatsaat takuarput Nukap patillissuarnera taama aamma iliussaguni soorunami malinnaalluarsinnaapput. GSS-ermiut arsaq attoqassakkaat. Naamik, PV-innarmiut ussersoraluarput. Ja. Attortikkusukkaluarpaat. Aap. GSS maannakkut 22-raaqqasoq. Nuka P. Fontain arsamik aallartitsivoq. Ai. Hans Jørgensen. Smasherimmat PV-miut iluatsinngikkaa. GSS pointit marluinnaat amigaatigilerpaat sættimi siullermi ajugaasinnaalissaminnut. Aatsaannguaq GSS smashinerani Ole Karl outimik oqappalukkaluarpoq. Aamma aniartortut nammineq malugisinnaallugu kisianni tassa ilaata tigoriaraluarlugu tigunerlullugu anisinavillugu. Tassa maannakkut pointinik pingasunik siuarpallaarmat GSS PV-anni timeoutimik piumasaqarpoq tassa. GSS pointinik marlunnik maannakkut pisinnaagani sæt siulleq ajugaasavaa. Uani unamminermi timeout siulleq pivoq. Minutsit 19 ingerlariallartullu pointit katillugit 43 pissarsiarineqareersut. Aamma naligeeqigamik tamarmik ingerlaarnertik ajorisimagunannginnamikku timeoutinik periarfissaasut marluk maannamut suli atunnginnamikkit. Johansinnguaq Kreutzmannip tamatumuuna illuatungaanuunngilaa. Taamalu GSS-ip pointi ataaseq taamaallaat amigaatigilerpaa. Aamma unammersuarnerni teknologi taasagaani atorneqartarami maannakkut aamma timeout naammassimmat ejendommerisup takuara PV-n siusaasua oqarfigigaa una toortaannguaq tuulaaqullugu tulliani oqanngikkaluarluni. Aap. Tassalu sættimi siullermi GSS ajugaavoq 25-20, sætti siulleq minutsit 20 sinnilaarlugit ingerlappaat. Tassa naligaariarluta naammassilernermini GSS qanoq ilisimaneramik pointinnapallakkami taamaalilluta pointinik tallimanik amerlanerussuteqarluta sæt siulleq ajugaavaat. Tassa 19-19 tikillugu naligiikkuttooriarlutik PV-n siuaqqasaqattaareersoq, PV-n unikaallattuusimmat pointit arfinillit kingulliit GSS-ip iluatseqattaarpai PV-n pissarsivallaanngitsoq. Aajuna Hans Jensen soorlu kissasserpasilersoq aamma sætsip aappaani liberotut Daniel Lyberth taarserlugu liberotut immaqa isersimatinniarsarinnguatsiarpaa. Saannguatsinni aajuna assimi nuivoq GSS-ip sungiusaasuata Morten Funk Jensenip arsartuni oqaluuppai. Misilittagaqarluarpoq nammineerluni arlaleriaqaluni nunatsinni pissartaaqataasarnikuuvoq AVI Maniitsuminngaanneersoq peqataaffigalugu siornatigut qummorisartutut, hæverisartutullu pikkorissukasiuvoq Morten Funk Jensen. Maannalu nunanut allanut nammisartuni arnani sungiusaasuulluni. Nammineq timimigut misigereernikuugamigit tamakku arsarfimmi pisartut nalunngilluarpaasigut eqqartornerlugit. Illuatungaani taaka PV-innarmiut aamma oqaloqatigiipput. Uani første ingerlanerani aamma tassa maluginiarneqanngillat dommerit. Aap. Imaappoq tassa ajunngitsumik aqutsisimagami tassa imatut immikkut maluginiarneqanngillat dommerit aalajangiisarneri. PV-n GSS-iminngaanniit paarlatsissamaateqarneruvoq, GSS-ermiut marluinnarnik paarlatsissamaateqarput, Hans Jensen liberoallu paarlatsissamaataallutik. Ukioq manna GSS arsartartoqangaatsiarpoq taamaattoq ukioq manna holdit marluk ilaatikkamikkit. Tassa naammagisimavaat ukua maannakkut finalertut hold etsit imminnut taasut taama amerlatiginiarlutik, ukua holdit aappaa amerlanerup unammiussat takugakka etaartissamaataat arlaqarnerulaartut. Kisianni taama ikitsigaluni nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataaniaraanni qasujaassuseq ilissereerluarsimasariaqarpoq unamminerit taama amerlassigisut aqqusaariarlugit finalilu nukippassuarnik atuiffiusoq aqqusaartussaallugit pigaanni qasujaassuseq inissilluarsimasariaqarpoq. GSS-iminngaanniit Michael Lennert arsamik aallartitsivoq. Sumut taamatut pissartanngorniutileraanni sungiusarluarsimaneq aamma apeqqutaasorujussuugami. Nuka Bjerg Petersenip arsaq atornerliorpaa. Arsaq animmat tamarmik ataatsimik pointeqalersut. Ole Karl Kreutzmann PV-minngaanneersoq arsamik aallartitsisussanngorpoq. Una sungiusarsimaneq eqqaariarakku qungujullugu eqqaagiga. Unammersuugaluarnerata tungaanut GSS-ermiut sungiusarlutik immaqa sungiusarsimagaaramik Michael Lennert maannakkut kigutimik ataatsimoor amigaateqarpoq. Tassa eqqaavaa ikusimmitsissimalluni. Flemming ikusimmittoorsimagami tassa Flemming Pressel qeqqaniittuup amisintarigami tassa qanittunnguullugu periartarami. Nukappi Fontanip arsaq siulliulluni qummoorsinnarlugu qummoorusartumut tunniussani utertoq smasherlualaavippaa. Liberosup Ulariup iluamik tigulluunngitsoorlugu. Arsaq natsinik tussinnarluni utersaassasoralugu Ole Karl Kreutzmannip ilimatsaatileraani nitsinut tunnani natermut tummat GSS pointimik pissarsivoq. Johan Frederik Zeeb maannakkut arsamik aallartitsivoq. Tassa aatsaat immaqa tusaavasi PV-nnermiut nillerpalukkaluarput natermut tussoralugu Danielip tigoriagaa kisianni tassa dommeri sigganngilaq. Nammineq takusinnaasimagamiuk Danielip løbertip ajunngitsumik tigusimagaa. Forsættimi siullermi Qarai. Assiisarnerit taakkua. GSS-ip iluatsinngortaareerai, tamatumuuna iluatseqaat. Aana takusinnaavarput kiisami. Aamma aatsaat siullermeerlutik taama assiilluartigipput. Pissinnissartik tamatumuuna naatsorsorluaramikku pissiarpallaaratik. Taava aamma apeqqutaasarami assat sumut samminersut sammitinnerlukkaanni tassa soorlu aajuna. Killingatigut ilummut assaat sammisimanngimmat attuallakkamigit avataani anivoq. Flemming Christensen. Arsamik aallartitseqqippoq. Arsaq Kuutaap anisimmagu GSS arfinilinnik maannakkut pointeqalerpoq. Yes, pointit pingasut siuaqqavallaalernerat PVN-ip ingasagilersimallugu sungiusaasuat timeout. Toortagannguaq toorpaa. Tassa toortagannguaq taanna inissisimavoq paarlatsissamaatit issiaviisa isorliup tussiata akornanni. Sungiusaat issiaviit taavalu sinnerisa issiaviit akornanni. Taanna toortagannguaq toortarpaat. Aajuna Napasoq Saaminermik toqqavilik takutsiarparput assip nuunnginnerani, tassa taanna timeoutertoqartillugu toortagaq. Flemming Driessel arlalinnik tulleriiginnarnik pointinnassutaasunik arsamik aallartitsisarluni aallartitseqqippoq. Aammalu pissarseqqillutik uani. Pilutap iluamik patinngitsoorlugu assortikkami. Taamaalillutik 7-3 GSS-imut. Kakkaak. Anisippaa avungangaatsiaq. Aana sungiusaasumik aniartiutigalugu sungiusaasumik ussersortorujussuuvoq. Ammut nakkarteriaraluarlugu iluatsinnagu patinnerlussimallugu. Tamatumuuna PVN assiillualaarpoq. Nukappi Fontanip smasherluaraluaraa aamma ajunngivissumik asserlugu, tassamaassaaq maannakkut pointinnapput. GSS-ermiut arfineq-marloraartut. Ulrik Petersenip. Sanneqqapajaarluni sannimmut patikkamiuk qanoq taasarnerpaat taamatut tassami patissunerit nalinginnaasarami siumut sammilluni siumut patillugu kisianni nitsinut sanneqqapajaarluni. Patillissuakkami. Nukappiaraq Petersen. Smasherluariarlugu nammineerluni maannakkut saaveriartorpoq. Qummuarneqartoq toqarsinngimmat. Aallajaarpallaalaarluni immaqa taamaalilluni qutsinaalaarpaa attunngitsoorlugu. Hans Jørgen Zeeb, GSS-iminngaanniit maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Gustav Ostermann smasherluarpoq. Assiorikkaluarput kisianni tassa suli forsætsimitut assigaluarami anisittarlugu. Johan Frederik Zeeb Massaallualaarpoq toqqaannaq atermat tutsillugu. Tappika angajuata nukkani isiginnaarujoorpai Nukannguaq Zeebip. Ulrik Petersen. Arsamik aallartitsissanngorpoq. Ajugaansinnguaq Kreutzmann. Periarfissaq takkuteriasaartoq. Eqqumaarinnermiut atorluarpaa. Nukannguaq Zeeb eqqaani issiavoq aamma timersornerup ministeria isiginnaaqataavoq. Aappassaa. Johan Frederik Zeeb massaillualaavissarpoq. Sætti siulleq nalingeeqalutik ingerlareerlutik sætti taappaanni GSS siuaqqamiarnerulluni maannakkut ingerlaarpoq. Aamma assiisaqattaarnerit GSS-ip inissilluarami uani attoqqillakkaluarpaammi aamma. Taamaattorli iluatsinnagu. Peter Lundblad inissilluarlugu. Ole Karl Kreutzmann. Aamma arlaleriaqaluni nunanut allanut unammisartumik peqataasareersoq. Arsamik aallartitsivoq. Sakkortoqisumik Johansinnguaq Kreutzmannip smasseramiuk assersuussut attoraluaraat arsaq qanimmat. Pointinik nikiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Pointit sisamat angullugit GSS siuaqqaleraluartoq PVN angummateqqippoq. Nalingilerpullu Johansinnguaq Kreutzmannip smassingaa GSS-ermiut anisimmassuk. GSS assiisarnerat taamaaginnassappata PVN-ip atorluarsinnaallugit soorlumi forsættimilu malugisimagaat taamaattumik suli iluamik iluatsinneq ajorpaa ataasiakkaat eqqaasanngikkaanni. Johan Frederik Zeeb smasserillualaarpoq. GSS-ilu maannakkut siuaqqippoq. Nammineerlunilu arsamik aallartitsissanngorpoq. Tassa ataasiakkaani taamatut GSS assiisarpoq. Kisianni amerlanerit taakku anisittarlugit maannakkut iluatsippaat. Johan Frederik Zeeb arsamik aallartitseriaqqippoq. Angumeriallualaavikkaluarpaat. Hans Jørgen Zeebip atorluaraluarpaa taamaattorli aamma illuanoorpallaarlugu. Taamaalilluni pointinik nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Johansinnguaq Kreutzmann arsamik maannakkut aallartitsissanngorpoq. Nalingeqqilerput. Pointinik arlalinnik GSS siuaqqasaarsoq. Immaqa kinguassappata imaassinnaasoq Morten Funk Jensen. Timeoutimik piumasaqartoq. Kinguarput. Kisianni suli pausilersaarpasinngilaq. Iluaqutaarpallaalaarlugu Johansenip. Taamaalilluni illuatungaani GSS Flemming aallartitsissaaq. Gustav Ostermann, Egedep smashingaa, GSS-ip tamatumuuna asserluarpaa. Pointimik ataatsimik kinguaraluarsinnarlutik maanna pointimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. GSS-ip arsaq anisimmagu naligeeqqilerput. Soorlu målit arlaannik iliuuseqartariaqaraluartut GSS assiusarnerat taakku iluartinniarsarissagunigit. Sætti siulleq pointit 19-it tikillugit naligiinngavillutik ingerlaarsinnarlutik ajugaanikuugamik. Imaassinnaavoq suli upperigaa pointit tallimat kingulliit aallartilerpata immaqa tassani aasiit qanillattorpaa. Aap. Soorlumi uani A-tuusaanik timeoutimik piumasaqassasoq. Toorpaa. Toorpaa. Tassalu team timeout GSS piumasarigaa. PVN 17-eraarluni siuarsimalermat GSS 15-eraaqqasoq. Taakku toortaraannguit eqqaanikuusavut immaqa assigiisut periarfissaqaleriaraanni qanillaarsinnaagaluaraat. Taanna tooraangamikku uani allattuusut nerrivianniippoq aamma karsiaraannguaq qaavani qulliaraannguit aamma ikittarput. GSS PVN-ilu siullermeerlutik unammimmata uani pissartanngorniunnerni GSS sættini 3-0-imik ajugaavoq. Taavalu aappassaa unammigamik tallimanngornermi tannaartumi GSS sættini 3-1-imik ajugaavoq. Finalemi sættini siullermik ajugaareerlutik sættit aappaanni maannakkut kinguaqqapput. Hans Jørgen Zeeb smasherisoq PVN-ip asserluanngimmagu pointit nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. GSS 16-eraaqqasoq Nuka Fontain arsamik aallartitsisussanngorpoq. Michael Lennert anginini atorluarlugu PVN piareersimarpasinngimmat pakasarlugit illuanoorpaa, unammisullu naligeeqqilerput tamarmik 17-eraarlutik. Tassa kingualeraluarnermi timeoutimut oqaloqatigiilaarneq taama kinguneqarsinnaasarpoq aamma. GSS pointinik pingasunik kinguaraluarsinnarluni pointimik ataatsimik maannakkut siuarpoq. Tassa PVN aatsaannguaq immaqa oqaloqatigiilluarnerusimasuugunik pingajussaanaarnermi illuatungaarnersinnaagaluarpaa. Tassani iluatsinnaveeraangama aamma iluatsoqujunnaavittarluni. Guutap Gustav Ostermann Egede siumunasaanavik patikkamiuk anisillugu ammoorpallaarnagu. Johansenip qummoornerlukkaa GSS-ip eqqaaniittuunut tunniutiinnavillugu PVN kivitsartua Ole Karl Kreutzmann qulaatilaaginnarlugu taava GSS-ermiut iluatsillugu taamatut natermut tutsippaat. Taamaalimmat pointinik siuarpallaalermata, GSS siuarpallaalermat PVN sungiusaasuat timeout atorluarpaa maannakkut. Ussersornera najoqqutarassagaanni Morten Funk Jensenip eqqartunnguatsiarpai smasherisinik asseriartarnerit. Pavili niaqqunik qulaaniitillugit ussersorluni oqalukkami asseriarnerni iluatsittut amerlarujussuannginnamik GSS-ermiuni, taamaammat taakku suli pitsaanerulertariaqartut eqqartunnguatsiarpai. Soorluuna sætti siullermitut ilinnialersut taamatut naligiariarlutik sætti naajartornerani GSS siuaamisoq. Hans Jørgen Zeebip smashingaa PVN-ip anisimmagu GSS-ip pointit pingasuinnaat amigaatigilerpai. Tamatumuuna GSS-ip asseriarnini iluatsinngilaa. Taamaalillutik PVN-ermiut pointinik pissarsillutik. Maannalu Nuka-Piaar Petersen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Nuka-P Fontain smasherillualaarpoq. Pointillu marluinnaat amigaatigilerpaat. Sætip tappavunga ajugaasinnaanissaminut. Ikanngaanniingaatsiaq, Johansinnguaq Kreutzmannip smasherlualaarpaa. Nateq allarterneqalaasooq. 19-23. Asseriarnerminni Jakob Petersen assiilluarmat GSS-ip arsarfianut arsartummat maannakkut pointi ataaseq taamaallaat amigaatigalugu. GSS arsamik aallartitsivoq. Ai, Antin attorpaa. Tassalu sætip tappavunga GSS 25-19-imik ajugaavoq. Sætimi siullermi. Takusinnaavat. Nitsi Antinitaat attoqqaarlugu assartummat. Sætip aappaa siusineralaalaarluni, nitsi ataaseq immaqa missaani siusineralaarluni unammineq ingerlavoq. Aap. Tassalu sætip pingajuanni GSS ajugaassaguni pissartanngortussaassaaq. Tassa PVN pissartanngorniarsarissaguni arlaannik iliuuseqartariaqarput. Sætsit tulleruttaaq pingasut ajugaasariaqarlugit. Aamma taamaattoqartarnikuuvoq. Tassa maannakkut aamma angutit isiginnaarnerinik sætsit siulliit aappaalu aamma imatut paarlakaajaattorsuunngillat. Aap. Ukua liberot paarlakaajaanerit eqqaasanngikkaanni. Tassa inuit taakkuinnangajaat arsarput. P-4 taartissaminnik amerlanerugaluarlutik maannakkut sungiusaasuata uagut arsartunik tatiginerusimavai. Taakku GSS-ermiuni Hans Jensen kissasserusaarpoq. Angajullersaat immaqa unamminerup naajartulernerani isertinneqassagunarsuuvoq. Tassa satsi aappaa aallartilersoq taamatut kissassarami uanga isumaqaraluarama isigissasaq kisianni suli kissannera immaqa naammassimanngilaq. Aamma Daniel taamatut Liiporit inissisimanermini tigusartakkanik amerlanerit iluatseqattaaramiuk. Tassalu oqaloqatigeereermata, dommerillu inissereermata, satsi pingajuat nerriinnannguaq aallartittussanngorpoq. Tobias Møller. Dommerip aappaa siggarluni nalunaarpoq unammisussat maanna isaaqqissasut. Pissanganassaaq taava tassa P-4 qanoq angummanniarsarinissaa angummissaguni suni allannguiniarnersut. Arsartunilli taarseraanngillat, taakku isersimaannaavipput liberop isersimallatsiartarnera eqqaassanngikkaanni. Ole Karl Kreutzmann arsaq maannakkut aallartitsivoq. Johan Frederik Zeeb. Smasherinermini iluatsitsisoq. GSS sætsit pingajuanni pointit siullersaannik pissarsivoq. Aamma Kuutaap tigunarlullugu qummarluunngimmagu kivitsartuni unioramiuk. Michael Lennert arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Suna. Dommeri aajuku, dommeri aappaata allattuusuni arlaannissusimanersoq misissoq oqaloqatigeqqaarput. Taava una omserve. Arsaq kingulleq pointinnassutaanngilaq, tassa GSS suli ataaseqaqqaannarallarpoq. Joo. Omservertoqarpoq. Aallaqqaataaniit. Tassa 1-0 maanna GSS. Aap, aamma allaqqasoq iluarsivoq. Michael Lennert takanna piareerpoq. Uani allaqqanerput immaqa iluarsilaassavaat. Nå, okay. Nå, una 2-0 sætimiunut sioqqasoq. Taanna isigilaaraluarpara. Nukappi Fontain smasheriimmat GSS maannakkut marlunnik pointeqalerpoq. Nukappiaraq Petersenip smashingaa GSS-ip anisimmagu PV-ip pointinik pissarsivoq. Johansinnguaq Kreutzmannilu takanna piareerpoq. Angimissunallu arsaq aallartillugu. Hans Jørgensenip qummoorluanngikkaa tigunerani. Netsimut tutsiinagillu arsaq nakkarluni. Tamatumuuna Johansinnguaq Kreutzmannip arsaq sakkortunaaramiuk. GSS pingasoraarluni siuarsimalerpoq. Piviuinnarmiut ussersoraluarput. Jaa. GSS-ermiunit attoqqissanneqarsimasoq. Dommerilu taama naliliinngillat. Bent Maqi aamma Tobias Møller. Qanittuararsuullugit nikorfapput. Aamma ukua linjedommerit taasakkuut aamma takujuaannarmik aamma ussersortarput attorsimannginneralianut. Misilittagartuuvoq Michael Lennert. Ingerlaannaq ukuai. Piviuinnarmiut tamarmik natseqqaarneq siuakaasimasut ingerlatiinnarlu teqeqquanut inissillugu. Inortungajallugu piviuinnarmiut arsaq anisimmassuk. Taamaalillutik GSS-ermiut tallimanik pointinnapput. Piviuinnilu timeoutimik piumasaqarpoq. Uwe Thomassen. Piviuinnarmiunit angajullersaasoq ukioq manna fyrreereersimanngikkunik fyrreisussaq. Suli pisinnaarsuugaluarpoq, kisiannili uku arsartut isersimatitani tatigisimagunaramigit suli isersimanngilaq, kisianni soorluuna killallikumisaalersoq. Nunanut allanut unammisartooqataasarnikuuvoq aamma. Hans Jørgen Zeebip arsaq ajaallalaannguarlugu natermut tutsikkaa. GSS maannakkut pointinik sisamanik siuarsimalerpoq. Aarit sungiusaasuat iserpoq. Uwe Thomassen, nummer 2-mik kiatilik. Taarserlugu Nuka Bjerg Petersen. Soorlu Sinan Antin attoraluara. Johansinnguup nitsinut. Arsaq aallartinnerani sivitsulerpaat. Sisamassaa attorlugu nalunngilluinnarpaa Flemming Kresilip. Taamalu GSS imaluunniit PVN pointinik pissarsivoq. Aamma Flemming neriuuteqaraluarpoq dommerit kisitsinerlulaarsimassasoq. Aap. Tassa GSS assigisaarnerat taamatut amerlavallaanngikkaluarput. Kisiannili iliuutsilluaraangamik torrallavittarlugu. Maannakkut GSS tassa pointinik sisamanik siuarparput. Aamma ungasinaarlugu. PVN-ilu tassa sisamassaa maannakkut pointinnappoq. Sungiusaasuutigaluni arsartoq Uwe Thomassen. Immaqa sungiusaasoq, sungiusarnerusimasoq. Immaqa kissasserluarnerulaarsimassinnaagaluarpoq immaqa. Aap. Sungiusaasoq immaqa imminut naviilaarpoq. Tassa maannakkut sungiusaasut iserami. Malittarisassat imaappoq time outerniassappata. Anføreriusoq Johansinnguaq Kreutzmann taanna qinnuteqassaaq. Tassa toriartunngikkaluarlugit dommerimut saaffiginnilluni. Ja. Maannakkut tassa toorsusoqaqqusaanngilaq PVN issiaviaanitsinni. Assersuisut akilloqqullugit attupallakkaluaraat maannakkut GSS pointinnappoq, taamatullu aamma pointit sisamat siuoqqaqqilerput. Aamma ungasinaarlugu. Sætti siullermitut naligiitsiginngillat. Immaqaana GSS kissassimaarneq naammagilersimagaat. Aniartortuusileraluartoq Jan Frederik Zeebip arsaq anginerilluaraluarpaa aatsaat innaq. Tamatumuunali natermut tulersoq iluatsinnagu. Taamaammat PVN pointimik pissarseqqippoq. Takannalu Nuka Skifte arsamik aallartitsisussanngorpoq. Ui. Aammalu ajunngivissumik aallartillugu. Pointinik kiassutaasoq ataasiinnanngortillugu. Pointinik sisamanik kinguarsimaleraluaramik. Hans Jørgen Zeeb taamatut qummoorniartarnani iluamik suli iluatsinnginnamiuk sungiusaasuat tunorlinngortippaa. Jan Frederik Zeebip smashikkani anisimmagu. PVN pointinik pissarsilluni unamminermi naligiissileqqipput. Taamaammat timeout Morten Funk Jensenip piumasaraa. Taakku Hans Jensen kissertuaraluarpoq. Unillatsiarnissamut piffissaliunneqartoq qaangiummat dommeri sillarpoq. Taamaalillutillu ingerlaqqittussanngorput. Takanna Nuka Skifte arsamik aallartitsinissamut piareerpoq. Uku unillatsiartarneri aamma siornaakkunni aamma atuleraluarput. Unamminermi sætini tamani. 8 pointertoqaraangat 1 minutsi. Isaasoorlu pinngitsaalisamik timeoutertarpoq. Tassa taanna atulernikuugaluarpoq nuna makkunani assigiinngitsuni TV-kkut aallakaatitsisartuni reklameqarniassammata. Kisianni qujanartumik maani nunatsinni taanna atorunnaarnikuugatta. Nukappik Fontain sakkortuumiassanasoralugu immaqa. Asseriarnermini iluatsitsinngimmat. GSS pointinik pissarseqqippoq. Takannalu Ujarak Petersen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Sakkortoqisumik toqqaannaq natermut tutsillugu. Johan Frederik Zeeb smasherivoq. Inuttaaq qungujulaaramiliuna. Taamatut torrallaalluni aamma annuffiginnami. Jørgen Petersen arsamik aallartitsivoq. Johansinnguaq Kreutzmann smasherivoq aamma natermut toqqaannaq tutsillugu. Taamaalillutillu pointimik ataasiinnarmik nikingapput. PVN quleraartoq, GSS aqqanileraartoq. Takussavarput pointit 19-iata kingorna qanoq naligiitsigiumaarnersut sætini siullerni tamaginni. Pointit 19-iata kingorna GSS siuariasaapallattarami. Tassa maannakkut anførerip qaaqqua Kuutaap immaqa qamuuna kamajallannermut arsaq sakkortuumik natimut patikkamiuk. Dommeritut ingerlaannaq eqqissaqquaa anføreri aqqutigalugu. Johansinnguaq Kreutzmann, smasherilluaraavissorpoq. Tassa arlaqarpoq Kangaamiormiut kinguaavi volleyballimi pikkorissunut ilaasut Johansinnguaq Kreutzmannikkut, Ole Karl Kreutzmann. Aamma Uwe Thomassen. Tassa arlaqarpoq Kangaamiuninngaanniit immaqa taamaattoq maannakkut ukioq manna KTVI ilaanngitsoq arnani aamma tassa Kangaamiormiut aamma arlallit maannakkut maani Nuummiunullu Sisimiormiunullu arsaqataapput. Unammisut naligiilerput tamarmik 12-araarlutik. Uku unammersuarnerit ingerlaneranni aamma GSS unamminerani ilaaneraat siuarluartaramik. Taamaalillutik aamma unamminerup ilaanni takuara sungiusaasuat Morten Funk Jensen. Unamminerup ilaanni arsaqataasoq. Johansinnguaq Kreutzmann. Smasherilluaraavissorpoq. GSS-ermiut attoqqillassimagaat dommeri ussersorpoq. Immaqa Morten maannakkut neriukannaraluarpoq. Point nikingassutaasut anginerilaassooq. Nammineq aamma finalilaarusulluni. Asukiaq. Immaqaluunniit aamma Hans Jensen. Taamaappoq. Flemming Dressel arsamik maannakkut aallartitsivoq. Ajunngivissumillu Nuka Skifte smasherimmat PVN 14-issaa pointinnappoq. Tassa PVN maannakkut tikeqqinneranni qiimaallassinnaasagaluarput tassa kinguaqqallualaaraluaramik. Arsaq anisimanngitsoq, dommeri killingani nakkutilliisoq. Erfalasumik ammut tikkuarmat GSS pointinnappoq. 15-issaa pointinnalluni. Kort smasseraluarpaat Ujarak Petersenimut toqarsivallaanngimmat. Ingerlaannaq, Ujarak ingerlaannaq ussersorpoq. Qarlimmaa portuneralaarsipput tunniussimasinnaagaluarluni. Gustav Ostermann Egede maannakkut arsamik aallartitsivoq. Nukap iluatsillugu tassa aamma tiguamiuk arsarneq suli ingerlavoq. Johansinnguaq Kreutzmannip smasseriakkani iluatsimmagu PVN pointimik ataatsimiissiuarpoq 16-eraarluni. GSS-ermiut 15-eraaqqasut. Takanna pointit ilumut taamaannersut kiseqqinneqarput. Naamik, aatsaannguaq anførerit aperigamikku kina saavissanersoq. Aap. Tassa aamma unamminerup iluani arsaq siusimi ingerlalerani ilaata puigutallattaramikku taava paatsiveeruttaramikku kina tullinnguulluni aallartitsiartussanersoq taava pisinnaatitaavoq aperilatit kina tullinnguuppoq kukkunnguinniassagami. Tamarmik 16-eraarput, sætsit siuliini marluk pointit 19-issaata kingorna GSS siuangaatsiartarpoq. Pointit pingasut qaangiuppata qanoq inissisimalerumaarnersut takussavarput. GSS uani sætimi ajugaassaguni nunatsinni pissartanngussaaq. PVN pissartanngorniassaguni sætsit tulliuttut pingasut ajugaasariaqarpoq. Johansenip torrallavillugu assigiissut ilaat attulaaraluarlugu isertippaa. Taamaattoq siuarput PVN. Takanna arsamik aallartitsilerpoq Nuka Skifte. Arsaq anisillugu. Taamalu unammisut naligeeqqilerput tamarmik 17-eraarlutik. Tassa ukioq manna angutit pissartanngorniunneranni GSS hold to nummer feminngorpoq, nummer firenngorpoq TVK. Tasiilaminngaanneersoq. Bronzennapput AVE Maniitsuminngaanneersoq. Kikkut sølvinnassanersut, kikkullu pissartanngussanersut, una unammineq naammassippat takussavarput. Ole Karl Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Arsaq anilersoralugu GSS nangaasoortoq. PVN pointinik marlunnik siuarsimalerpoq. Oj. Assaagorpaa kisianni nammineq naterminnik nakkartittoorlugu. Johan Frederik Zeeb. Smasserimmat. Aamma aaluarpaa aamma qummeriarniarlugu. Ui. Antin attormiut. Tassalu PVN pointinik marlunnik siuarsimalerpoq. Pointit 19-issaat tikillugulu unikaallattuisaraluarlutik. Tamatumuuna pointit tulliuttut tallimat pissarsiarisinnaagunnikkit suli pissartanngornissamut periarfissaqassapput. Maannali pointinik kiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Piluta Lundberg assoraluarpaa kisianni anisiinarlugu. Johan Frederik Zeeb arsamik aallartitsivoq. Inissisimanerminni PVN-ermiut kukkupput. Aana dommeri sikkarpaa inissisimanera ajormata. Uwe Thomassen naammagittaallioraraluarpoq. Naammagittaallioqqusaanngilaq anfører kisimi naammagittaalliorsinnaavoq. Aamma nammineq taakku inatsit nalinngikkaluarpai. Taamaammat omservertoqarpoq massakkut. Tassalu maanna omservertoqareermat tamarmik 20-nik pointeqalerput. Arsaq anivoq, taamaalillutik PVN-ermiut pointit pingasut taamaallaat amigaatigivaat pissartanngorsinnaanissaminnut neriuutit pigiinnernissaanut. GSS PVN siuarpallaalermata GSS qinnuteqarpoq timeoutimik. Aamma qalaarsinnaa uani maluginiakkanik dommeri Første dommerip immaqa taanna kukkussutigilagaa aatsaaginnaq qumsaavertitsinera taanna taamaattussaagaluarpoq. Kisianni tassa oqartarpugut tamatta kukkusarpugut. Det er elementært. Nuka P. Fontain sakkortoqasumik smasherivoq. Pilitaq Lundblad eqquinnavilluu. Kinaaruinnavilluu. Unammisut naligeeqqilerput. Assortikkaluarpoq kisianni tassa aamma arsaq iserpoq. Taamaalillutik GSS aallartitsissaaq. Timeoutillatsiarnerumaasut kingorna taamaalilluni aamma iluatsinngitsoorleraluarneq allanngortinneqarpoq. Gustav Ostermann Egede smasherinermini anisitsimmat GSS 23-aartoq. PVN timeouternissamik piumasaqarpoq. Massakkut takusinnaavara anden dommer tamarmik timeoutersimasut imaappoq timeouteqqissinnaanngillat. Uwe Thomassenip timeout piumasarivaa Ujuantinnguaq Kreutzmann anførerigaluarpoq. Tassa maannakkut inatsit tamakkua imaatilernikut tassami. Kippaqqassaamik atunngilagut soorunami unammeraangat oqartarpugut tulliani ima ililaarina. Aap. GSS-ip pointi ataaseq taamaallaat amigaatigilerpaa. Kinguaqqaaruartussartanngornissaminut. Point tulleriit pimikuamik pissanganassaaq. Point tulliit qanoq ilissanersut. Tassalu GSS pissartanngorpoq, sættit pingasut atorlugit ajugaalluni. 22-22-mut naligiikkaluarput. Aammalumi PVN siuaqqaleraluarluni. Marloriaammik GSS pissartanngorpoq. Sættit pingajuat siullerminit sivisunerumaarpoq. Sætti siulleq minutsit 20 missiliuinnarlugit sivisussuseqartoq. Tullia minutsit 21-22 missiliorlugit sivisussuseqarami. Pingajuat naggataallu minutsit 26 atorlugit pivoq. Aajukua PVN-ermiut illersuisuminnut qujapput. Aamma aatsaannguaq GSS-ermiut ammalertunngorlutik tattatereerput arnartatillu. Hans Jensenertaat isinngitsoorpoq. Isinngitsoorpoq. Sungiusaasuallu. Kissassertuaraluarami. Maani kissattupilussuuvoq. Aamma maannakkut takusinnaavara una Kavajasa ammulaarsimariarmat. Sungaartumik atorpoq imaappoq tassa liberosussaasimanngikkaluarpoq arlaannik inissatussaasimaagaluarpoq isissimasuuguni. Ilisarisimaqigami PVN ajorsaraluarlutik qungujulallutik pissartanngortut peqataarlugit pilluaqquaat. Tassami. Uku volleyballtertartut ukiorpassuarni imminnut ilisarisimasuupput ilaat inuusuttuaraallutillu. Arctic Winter Games aqqusaarlugu imminnut ilisarisimalertarnikuullutik. Imminnut unammiuartarnikuullutik. Ukioq manna pissartanngorniunneq taamaasillugu naammassivaat. Angutini normu femminngorput GSS hold to, normu firenngorlutik TVK Tasiilaminngaanneersut, bronzennapput AVE Maniitsoq, sølvinnallutik PVN Nuumminngaanneersut, GSS pissartanngorlutik. Arnani AVS Sisimiut. Bronzennapput Sisimiuninngaanneersut, sølvinnapput PVN pissartanngorlutik, GSS arnat ajugaaniutivinneranni sætsit tallimaat aqqusaaqqaarlugu pissartanngortussat kikkuunersut paasineqarpoq. Taamaasilluta ullumikkut poorskip ulluani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut naammassivugut. Isiginnaartut tamassi poorskimi pilluaritsi, qujanarlu ullumikkut malinnaaqqatigigatsigut.